Llongyfarchiad gresog I Llanarth Fair Play. Dyma chi, yr un sydd wedi dod yn fuddugol yn yr adran yma i'r Rhanfryd Cymreig i'r gasau gwag neu'r adfarch dros 4 mlwydd o'd. A Llanarth Fair Play yn eiddo I Mr Meirion Ellis Jones. Ac yn amlwg, yn plesio'r dorf yn hyn wrth ddod yn fuddugol yn y dosbarth yma.